Dan demikian lagi harus sujud tilawah dengan isyarah di dalam sembahyang sunat di atas kendaraan. Ya, dan jeuet lom tasujud tilawah deungon catatan dan isyarah nyang dalam sembahyang sunat di ateueh kendaraan. Karena di ateueh kendaraan juga dibolehkan sembahyang sunat. Ya. Tanyoe gohlom taseumayang duha. Bah kadang-kadang perjalanan geutanyoe keudeh keue tuhu arah kiblat. Seumayang lam moto. Teuma hanjeuet tikui teungku, teuisyarah tikui nyan. Hanjeuet rukuk, hanjeuet sujud. Ka kheueh geuisyarah ngon rukuk sujud. Seandai kata lam seumayang sunat nyan tabaca nyan surat nyang na sujud tilawah, nyan maka juga geubolehkan tasujud tilawah lam seumayang sunat, teutapi deungon beuntuk isyarah. Dan luput sujud syukur itu deungon seubab lanjut masa pada adat. Nyan, pajan watée antara sujud dan antara seubabnya, seperti peurintah sujud tilawah jua. Nyan. Luput sujud syukur, karena tanyoe karena teugeubri nikmat di Tuhan, apapun nikmat nyan, ka lalée teuh. Hana teuingat lé keu nikmat nyan, ka dok that ngon nikmat. Teuingat teuh até kong. Alah, Rabbi ka teulat idong. Nyan, lagée contoh meunyoe ibi peunghargaan lé ureuëng. Dia jok ko rumoh keuneuk kala teungoh dia. Tidak apa noh, sujud syukur. Nyan, ka barang. Ka teulat, ka teulat. Nyan, ka teulat watée. Deungon catatan lanjut masa nyan bak adat. Teukheun lanjut masa bak adat, kira-kira nyan na treb kan? Treb, artinya ka beuseulang padub-padub boh watée. Meunyoe luho ibi, berarti ka lheueh ata-ata hari. Ya, nyan berarti lanjut bak masa watée deungon masa adat. Ya. Saban cit lagée peurintah sujud tilawah. Ka bunoe ka ibaca surat sajadah lé gob, artinya hana sujud. Ya. Tapi ka treb bak masa, meunyoe bak ureuëng rukuk, ka lheueh, ka lheueh, ka lheueh mari baru teuingat. Hana sujud tilawah bunoe, nyan geujumlah juga, geujumlah deungon lanjut masa. Dan tiada dikerjakannya sujud syukur itu di dalam tawaf. Pakon? Karena bahwasanya tawaf itu menyerupai ianya tawaf akan sembahyang. Hana neuyue dan hana neupeurintah dalam syariat bahwa sujud syukur nyan di dalam tawaf. Pakon hana geupeurintah? Karena tawaf nyan saban ibadat lagée seumbahyang. Karena na ibadat, ibadat baca geurak. Contoh, seumbahyang. Na ibadat geurak tok, hana baca. Dah hana wajéb baca. Nyang na sunat, dah contoh, buet haji dan umrah. Nyan jih hana baca nyan. Buet-buet sagai, wét-wét, buet jak-jak, cunuk-cunuk sagai. Ya, nyan ibadat nyang neuyue lé Allah, wajéb nyan. Maka keu laén, na ibadat nyang jiteupeue lé ureuëng, na ibadat nyang hana jiteupeue lé ureuëng. Dah contoh, puasa. Beukeuramat that ureuëng, hana jiteupeue lé ureuëng na puasa. Cukôp tasawuf bak nyan, kadang jih hana puasa. Cukôp preh droe ureuëng, kadang jih na puasa. Na ibadat nyang nampak dikeue manusia, nyang teupeue adalah kadang droe sagai ngon Allah. Kadang-kadang na, kadang-kadang buet ibadat nyang manusia hana teupeue, nyang teupeue tanyoe Allah. Na ibadat manusia teupeue, droe teupeue. Na ibadat kadang-kadang ureuëng laén teupeue, droe teuh hana teupeue. Ya, meunan. Toh ibadat nyang droe hana teupeue, ureuëng laén teupeue. Ibadat nyang tanyoe tabi sesuatu keu ureuëng hana meutalok geuh. Ya, lagée takheun bak ureuëng ka, nyan meunyoe na boh kayée lôn nyan, geupot lagée. Nyan teupeue tanyoe keulipat? Teupeue tan. Teutapi itu manfaat lé ureuëng laén. Lagée pula bak kayée. Nyang keujeuet pula bak kayée nyan geupeugah lam kitab, lam hadis Nabi, tujoh boh amal nyang amal nyan seulalu mengalir kepada ureuëng nyang peubuet nyan. Ureuëng nyang peurtama neupeugah ureuëng nyang peurunoe iéleumé agama. Nyang keudua ureuëng pula tanaman lam donya. Tanyoe pula bak u lagée bak meulasah. Pula bak u ka jeuet tacok manfaat na boh, pula bak sawét na boh, pula bak kayèe nyang na boh manfaat. Maté tanyoe, maté woe manfaat keu geutanyoe. Hana boh keu pula kayèe, bak asan dah pula. Bak binéh jalan, bak siri, hana manfaat. Tapi tijén meurului keunan. Manusia lagèe contoh lam blang ka glöng kayèe, teupeue uroe iduek manusia yue kayèe nyan. Manfaat sampai maté, nyan bèk beu pula kayèe. Amal ka han ék tameuratéb, cari sesuatu yang bermanfaat sampai trok talôh lam umu. Bèk kriet, keu lom han ék bak pula, sampai pajoh keudroe. I donya kriet keudroe. Ulôn maté. Seubeutôi droe ka hana tapajoh, hana teumé pajoh keudroe, tateumé pajoh keudéh nyang kheun pajoh keudroe, nyang keu talôh keudéh. Inoe lé tapajoh, tabéh taboh keunoe likot mandum. Thon-thon talé taseutôt bak tiang listrik, bah, awak seudôt dah. Keunan sagai buet. Padahai nyang biet-biet buet, sesuatu nyang tapeubuet nyang meurumpok pajoh keudroe, até ka talôh keudéh. Ya, nyang lhèe geupeugah amai nyang tarumpok pajoh keudroe tu, nyang tapeubuet donya, ilé pala keudroe tu, peugöt seumeujid. Neupeugah lam hadis, walau sebesar sarang burung. Na péng 70 ribèe, meunyoe tabloe seumén, kon binoe bi. Meutipèk ata tanyoe bak seumeujid, ubé umpung cicém, peugah lé Nabi. Nyan atra nyan manfaat sampai trok lam umu. Apalagi kadang-kadang saboh-saboh tamèh, ataupun 100 neuk keramik tabloe. Maka tajidong gob ibadat. Tanoh taruwah lam lampôh seumeujid, ibloh lé manusia. Cukôp jai pahala, teuma atra hana deuh nyan. Ya, hana peudeuh inoe donya lé Allah Taala. Ya, lé nyan nyang keupeuet, ureueng peugöt peungairan. Nyan, tanyoe na metode miseue tanyoe peugöt blang, na peugöt irigasi nyan. Ureueng program peugöt irigasi neupeugah lé Nabi, ureueng peuék ie, kueh mon. Nyan, peugöt irigasi lé. Nyan, cukôp rayeuk manfaat ureueng nyan. Apalagi ureueng nyang peugöt wacana, kan? Seulagèe tanyoe nyoe, blang tanyoe phon. Tak lhok keu ie teureujôn bak lampôh si Khairul miseue, peugöt bendungan nyan. Nyan peumikiran tanyoe neubayeue lé Allah. Peugöt bendungan nyan. Ilé ie manfaat. Setiap tetes yang mengalir air tersebut dimanfaat oleh manusia, dimanfaat lé kayèe, dimanfaat lé tanaman. Per detik dan per tetes tersebut dibayar oleh Allah Taala. Dibayar oleh Allah. Geutanyoe program, tapi nyang bèk program untuk peubunoh tanyoe. Sabab biasa tanyoe bunoh program-program tapi untuk peubunoh tanyoe sagai. Nyan hana neubayeue lé Allah. Ka ramé kan? Untuk program-program peubunoh tanyoe. Walaupun hana jalan buet, tapi pemikiran. Ka lheueh tausaha, ka lheueh tausaha hana ilanjut di negara. Artinya hana mendukung. Tapi program tanyoe na, geubayeue lé Allah. Dah geubayeue, sekurang-kurangnya geutanyoe hana geubri jawai watèe sakét. Nyan geubayeue lé Allah pakon. Utak kah na ka teumike bak manfaat keu ureueng laén. Karena khairun nas yanfa'u linnas. Seugöt-göt manusia, manusia nyang manfaat bagi manusia nyang laén, teumasuk utak teuh, geupeugöt lé Allah. Beumanfaat utak kah keu ureueng laén. Hana peue tabi, sabab meuseudeukah nyoe kan hana meucéh sen. Peue nyang mampu bak tanyoe. Fa in kana malun falyatasaddaq bimalihi, peugah Nabi. Na hareuta bak kah, meuseudeukah ngon hareuta. Fa in kana lahu quwwatun, nyang na teunaga bak kah, falyatasaddaq biquwwatihi, tameuseudeukah lé gata ngon keukuatan. Hana soe teuroyong bak meuseujid. Hana soe beuôt, nyang ka barô ka meukaleueng-kaleueng hana soe beuôt. Nyang na tanyoe beuôt bina ulée itu, bayeue lé Allah. Nyan geulantoe seudeukah. Fa in kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmi. Nyan watèe tapeumaha-, peumahaman geutanyoe. Hana mampu ngon péng, hana mampu ngon teunaga, kareuna geutanyoe lumpuh. Nyang na peumikiran bak geutanyoe, ileumèe, teknik. Nyoe teknik nyoe tapeurunoe keu gob, jimanfaat, nyan keuh nyan seudeukah ngon ileumèe. Nyan kan geubayeue lé Allah, hadis Nabi nyan. Geutanyoe tadi sagai. Teuntang hana yum mata teuta geutanyoe. Dak hana geubayeue ilmu arsitek lé Allah. Pakon Habibie hana jawai sampai ka tuha Habibie, ka Allahummaghfir lahu Habibie. Utak nyang na geubri lé Allah bak Habibie dimanfaatkan untuk manusia nyang banyak. Sehingga saboh rumus nyang geupeugah lé Habibie, getaran pesawat, nyan adalah ilmu Habibie. Dan sampoe unoe hat mantong iwoe sero nyan setiap na penerbangan di dunia, teutap woe péng keu rekening Habibie. Di mana pun berada di dunia, ateueh na penerbangan, na teumpat bandara, maka bandara tersebut teutap payah bayeue fee keu Habibie. Nyan bah teuh bayeue pulang lom. Kan ka neupeuhuyuem di donya kon lom. Ya, ka neupike dia hareuga bayeue. Cuma hana deuh tapi hareuga bayeue lé Allah, tateupeue manfaat. Ya, ya. Jadi beuna cara tapi, oh, meunoe cara geubayeue lé Allah. Ya. Nyan kheueh ibadat nyang geupeurintah lé Allah, nyang sujud tilawah, nyang hana takeureujakan sujud syukur nyan di dalam tawaf, kareuna sujud syukur nyan juga buet sunat, teutapi tawaf nyoe adalah peukeurjaan wajéb nyang meurupakan peursamaannya deungon ibadah sembahyang. Rot na sama deungon, rot sama-sama na udhu. Rot sama-sama harus suci teumpat, suci pakaian, suci badan, dan seperti peurintah tidak boleh memandang Ka'bah dan tidak boleh membelakanginya. Ya, keu meunan aturan. Nah, nan persamaan ibadah. Walau keudeh bukan, man nyan teungku bukan buat-buat keudroe, nyan lam seumayang haji pun ada bah guna. Na ibadat nyang kadang-kadang bergerak terbatas. Na nyang ibadat bergerak tiada batas. Toh contoh, tawaf, sa'i. Ya. Ini kan hana bergerak, pun bergerak hana batas. Lontar jumrah. Nyan ibadat nyang bergerak tiada batas. Tetapi nyan ibadat. Ya. Hana, kheun nyan sunat nyan. Doa nyan sunat, hanjeuet teungku, hana syarat lagi. Han kok brat bangai, asai jak-jak, jak aju hai keubeutôi jak-jak, ka nyoe. Meulayi lagèe meuseue tawaf, meulayi lagèe nyoe bak sagoe Ka'bah, bak Hijrah Aswad keunoe, kalon nyoe lampu ijo bak sagoe jih, dang meutupat. Ya. Oh, kira-kira takot ragu-ragu, takot paléng meunoe, takot taslim meunoe, mantong jak aju, wéh-wéh. Asai kana tujoh goe ka sempurna tawaf. Hanjeuet meusampéng, hanjeuet meulikot, hanjeuet peukeue. Teutap beu-wie ya tetapi nyoe arah Ka'bah nyoe beu-wie ya tetapi nyang meunan tawaf. Hanjeuet meulikot Ka'bah. Hanjeuet meulikot, hanjeuet meukeue. Ya, nyan hinan menyerupai daripada ibadah sembahyang. Dan dihubungkan ia dengan ia dan sujud syukur itu diharamkan ia di dalam sembahyang. Karena buet sujud syukur nyan geupeuhareuem lam seumayang, karena nyan buet sunat nyang hana geupeurintah, maka tiada dituntut sujud syukur di dalam tawaf. Ka jinoe teuingat, ya Rabbi, tatawaf nyan sang-sang hana teubayang, sang-sang tabrat mangat peurasaan teuh. Teuingat nyoe, dubnoe treb kaum segala meutateumeung jak, ya Allah, keunoe. Nyoe teuingat bak tatawaf nyan sang-sang harôh, nyang jeuet lam sujud syukur, tapi hana geupeurintah. Lagèe hana geupeurintah sujud syukur lam seumayang. Nyang na geupeurintah sujud lam seumayang, sujud tilawah. Hana geupeurintah sujud syukur. Ya. Yang menyerupai ia, yang menyerupai ia akan sembahyang. Inilah yang tersebut di dalam kitab Tuhfah. Bersalahan bagi yang tersebut di dalam Matan Ubab dan kitab Nihayah. Mungkin na lam kitab Matan Ubab dan Nihayah, hana saban lagèe geutuléh lam kitab Tuhfah. Ya. Ya, lheueh nyan, Syahdan geubri thèe bak geutanyoe. Hareuem membawa sujud dengan lain daripada sebab yang tersebut itu. Nyan hanjeuet jak peugöt geutanyoe sujud-sujud barang kapeue keudroe. Man sujud ukoe bak lapangan bola. Nyang keu lagèe nyoe cit nyoe. Sujud nyang hana mampu seubab. Hana mampu pucak lé ka sujud geutanyoe. Ya. Lheueh nyan punggong ateueh gob, luweue beukah, luweue puntông, sama dengan ka meungejek Tuhan. Syarat sujud syukur beusuci daripada hadas besar kecil. Lheueh nyan bak teumpat nyang suci dalam keuadaan meuhadab kiblat. Tapeubuet nyang kon lagèe neupeurintah lé Allah, nyoe sujud syukur. Ya. Ma meurumpok piala, kok hinan sujud, teuk lheueh seumayang mugreb, maka han. Ya. Peue nyang hinan tiep lok-lok lalu. Oh. Tanyoe hana aturan. Agama droe sendiri tak ejek. Ka kafé hana teupeue. Tanyoe ureueng Islam hana teupeue lok-lok. Yo ibu. Daya dan itu ngon iblih saban. Ya. Karena hareuem sujud dengan lain daripada sebab yang tersebut itu. Nikmat, teumpat, kan geukalon lé Allah. Andai kata hana lagée nyang geupeugah, jeuet keubuet, hareuem. Pat tacok phala. Nyang peurtama, phala tan tanyoe hinan tapeubuet buet. Nyang keudua, desya ngon gara-gara hana meupucam. Nyang keulhée, desya ngon gara-gara sôk lôn puntông. Kok dak jam tahu ni kan? Sebab. Meukeurabeuet itu nyoe. Meunyoe keuneuk peunyakét, sebab. Komplikasi. Ini kena sebab. Komplikasi dah. Desya. Komplikasi desya, bak hana muphom buet. Ah, sebab. Ya, nyang keujeuet até takalon keu ureuëng-ureuëng nyang hana muphom agama, ah, buet-buet. Nyang keujeuet almarhum Abati, Abati Kulong, Babah Kulong. Neukheun lé Abati. Ureuëng jahé jipeubuet ibadat, dua boh desya meurumpok. Nyang peurtama desya hana iéleumé jiibadat, nyang keudua desya salah jiibadat, jitulok-ulok Tuhan. Lagée cuntoh miseue meunoe, ureuëng hana jiibadat, lagée tayue ka seumayang hana, hai tem, hana beungéh teuh. Teutapi ta-eu teuk jiibadat, jiibadat jih keubuet. Seumayang na, rukuk lagée galak droe, kheun lagée jeuet droe. Nyan peureuseh geutanyoe peurintah ureuëng, hai, peugét pageue that apa? Hana ipeugét pageue, na sakét até teuh. Degé siat kan? Ta-eu teuk peugét pageue, peugét pageue that apa? Jeuet kheun. Icok beunteung ikoh-koh, cuma iklam keu nurok, icok nurok ikat, memang perasaan. Lam mangat ka jijih tabloh-bloh di depan nyan. Nyoe keuh nyoe nyang ka teupeugah. Ureuëng peubuet-buet hana ibadat, hana iéleumé, peureuseh ureuëng tayue lagée hana ikheulai. Ya, kau ulok-ulok, kiban degé, beunteung iklam keu jeunurab, jeunurab ikat beunteung, kiban nyoe perasaan. Nyoe keuh meunoe Allah beungéh keu ureuëng nyang ibadat hana iéleumé. Bék tapiké tanyoe teuka kapah nyan. Alah hana mangat nyang po pulan, tiré-tiré ju ilée. I seubayang mantong salah satu seubayang. Muka hana jeuet hana taturi nyoe teuh rah muka, tantang rah muka blak dia. Padum. Batas hana meuri nyoe lagée batas lampu hana taturi, ka biasa hana taturi batas lampu, terus meujak lampu boh. Nyoe meunan cit. Batas muka inan. Sabab batas muka di ateueh batas dimoh ôk. Ya. Ôt ho uyueb nyoe batas ka tok upu. Nyoe na trok rhah. Nyoe, nyoe. Nyoe batas muka. Nyang keujeuet ureuëng inong wajéb tôb keunoe. Ha, karena batas nyoe aurat. Nyoe muka kan. Teugadang kan deuh. Nyoe ureuëng inong kan deuh. Nyoe batas. Lé nyan nyoe sikeulileng timoh ôk, batas tumbuh bulu. Ha. Rot noe geubatasi deungon aneuk punyueng. Meunyoe rot noe ngon batas tali tudung keu lam kitab, huköm tali tudung, beurewok basa Aceh. Ha, rot ikreun nyan. Nyan keuh nyoe muka. Macam na ladôm ureuëng, ladôm teuh hana trok rhah muka. Dum tapeurati, tapeubanggai-banggai droe, tapeubanggai pula kadang ka. Talum biasa neupiké tanyoe. Kon dulu hana wajah tamong peugah gob lam meuseujid bawai geuh nyan. Tanyoe ka taneuk lôn peukateun ureuëng seumayang, ureuëng seumayang, padub lam sijeuem tadong, padub blaih droe nang na jeuet peubuet ureuëng seumayang. Tatudu. Cuma baku kata-kata. Ya, tu. Mang mesti lôn kena leubeh jaroe, jaroe tu kena langsung lagi, langsung lagi. Nyoe ka kena orang kuat. Jeuet na. Yang pertama cara geucok ié, ié nyoe beumeungalir dan bék infisal ié nyoe deungon jaroe. Artinya, bék meubeuet. Atau nyoe lheueh ka putôh jaroe keunoe barô beuet lom, nyoe hanjeuet. Sama dengan ié nyoe bunoe mustakmal, lagée cuntoh abée tatayamum jih. Kiban cit nyoe jaroe nyoe bék terlepas daripada wajah. Ya, lheueh ju. Pokoknya bék lheueh ju. Ya. Tapi meunyoe ada kata nyoe boleh terus keunoe, siap tadi. Kan kata lheueh lom. Karena nyan rah wajéb. Beda ngon rah keudua, rah beuna. Ya. Ya, nyoe bantah. Nyang teudagu ngon dalam peugah, lom. Lom. Nyan ié rhah bak muka geuh nyan ié keu padub itu. Oh, ié sunat. Huköm ié sunat. Huköm boleh. Nyan han insan sagai nyang hanjeuet, ie roh inoe watée peutasak nyoe watée jeuet, nyan nyang hanjeuet. Nyoe ipo lam gayong. Meunyoe ipo atra sunat? Di atra phon. Hansa. Laén, laén. Mpéh laén, mpéh halông roh. Nyang keujeuet ureuëng manoe junub, meunyoe ta-eu cara geutôi manoe ngon taloe, ngon tima, keubanyakan le hansa geumanoe junub meunyoe ngon tima. Pakon sabab? Watée taplè meunyoe hana teuteungoh cara, taplè phon tanyoe pu mantong ulée. Watée taplè ateueh ulée, ie treuk rot na. Ruh seutôt yue dah sapai. Keudeh lam taloe tima, lôn turu lam taloe tima kali kan. Nyoe ie nyoe ka gohlom sempurna tamanoe nyoe junub keunong. Itreun lam taloe tima sama deungon tanyoe rhah ék ngon ie. Nyan ka hana peudeh nyan kan. Tapi nyan keunyataan tu. Meunyoe cara tima ureuëng hana pèk rumoh. Meunyoe hana pèk rumoh, geubloe droe untuk bak manyang. Meunyoe ka galak teuka atra nyan. Ai nyoe bahasa gata memang payah tapeugah meunan. Bangkrut, bangkrut. Karena nyan huköm agama. Ya. Man hanjeuet peucerai meunyoe kewalahan bacut. Bèk neuplè ateueh ulèe ilèe. Neuplè keu biasa ilèe bèk niet. Teutap peurunoe cara, sebab nyoe payah muphom beusangèe. Beurata ju ilèe ie bak seukalian badan ilèe, plè ju ilèe ka habéh bulu. Cok saboh droe meuteuk keu seuneulheueh, nyan bak hana taniet-niet ilèe. Bèk niet-niet, bèk niet-niet lôn rafa hadah dah rayeuk. Cok ie keubah saboh droe. Watèe keu seuneulheueh barô taleng keu tiga, bum, nyan barô taniet. Ie ka habéh na bak badan teuh mandum. Jeuet. Jinoe boh ju sabon-sabon jih lé. Hana masalah. Ha, ada cucun tu baru niet rafa hadah rayeuk. Ya. Oh, hana lé nemu buet bèk mat-mat kacok. Oh, enggak kabu. Bèk mat-mat pungo. Jeuet. Oh, dulu até ka keunong ie teurafa hadah nyan. Bèk taboh sampo bak ulèe, bèk taboh sampo. Ya, bèk taboh sampo. Man kayo meunan, yo cukup, nyoe duroh ôk. Ingat nyoe, nyoe cukup nyoe cukup sampo duroh ôk. Karena han sah peusuci sesuatu ngon ie nyang meujampu. Ka meunan huköm? Ya. Maka bèk boh sampo ilèe. Ada kali sép kata ie, lé ie, baru boh sampo. Sampo-sampo. Ya, teknik jih bak tanyoe bicara. Teknik boleh ni. Tapi tu na saboh tu lagi, ada tu baba untuk dalam hadis hidayat kan. Jadi, tengok, peugah manoe junub kan. Nyang phôn ilèe, geuras keumaluan. Nyang dibalot, ya. Nyan sunat. Rah mula, rah jaroe. Nyan, jok i, rah ulèe, rah tan hingga, kena jok i, sapo gading, debo gading. Rah uneue. Mandum, keu ka bulut ôk, nyan di wudu. Nyan keu nyan buet sunat. Buet sunat nyan. Wudu nyan baru. Nyan pekerjaan di luwa buet nyan. Lagèe contoh nyan, tanyoe sigohlom tatamong lam seumayang. Nyan meunan cit sigohlom tatamong lam manoe wajéb, buet sunat ilèe. Nyan baru. Sah baba, nyan sunat plè rot uneuen ilèe, sunat meuwudu ilèe, sunat peurata ie ilèe. Nyan sunat. Nyang taneuk peugah tanyoe buet wajéb. Nyang kata ie teubatas. Peue taneuk peulaku? Kena dunia, kena dalam kitab, dalam kitab, dalam kitab, kena ie saboh situ, wujud dan manoe junub. Kiban cerita. Artinya mana ulama? Mesti kita nyoe, mesti kita tu. Mereka kan yakin ni, teman. Ya. Kita nyoe junub, dalam mati, Oh, maksudnya, kau berapa? Watèe beungoh, watèe beungoh, watèe nyoe daripada itu kata udah ipet. Kita yang berarti beujunub. Alèh nyan, buat jih kalau kita pukul 8 beungoh, hana hu udah ipet nyan. Hana hu ipet. Oh, maka tanyoe meunyoe andai kata berharap kepada ipet, guna tanyoe taneuk nyang suci itu. Nyan geuboh nan paket air. Peue tanyoe pluek bebe, nyoe rayeuk dulu. Moh ureueng kaya rata-rata kriet. Kali saja. Mangrove laut. Hanjeuet. Nyang kru. Hana manoe. Nyang peurtama, tanyoe bunoe tayamum untuk membolehkan sembahyang karena tanyoe berhadas besar. Tayamum. Nyang keudua, tayamum untuk sembahyang. Karena nyan wajéb. Jih bunoe teuma wajéb. Ka. Tayamum nyang keudua untuk jih sembahyang. Karena alat bukti geupeugah lam dunia nyoe dua. Hana ié, tanoh. Karena han mungken jak thok-thok pintoe gob saboh-saboh. Hai, namun até nyan, lam agama perintahkan meunan. Karena ka mudarat, geutanyoe hana ié ataupun han jeuet keunong ié. Ka meunan lam kitab tuléh. Hana ié, na tanoh. Mungken hana tanoh. Lôn tuku keramik, saboh blend, ubah tanoh tu karena na buet tu kan. Ada keubah tanoh saboh blend tanoh. Tahayak tanoh juga tempueng kan, cok lam nyang suci, dah kering, dah teulapeh. Nyang tanoh meuabée tahayak. Maksudnya abée-abée tempel bak pitih, mungkin lagi kan, apa? Sabab abée beusyarat beusuci. Hanjeuet teumpat daya pupuk lé manok. Baik lagée contoh mazhab awak nyoe, dumia hana doh ya. Gimana? Kan abée keunoe jeuet tengok. Abée keunoe tu kalau lagée manok ada nyang. Karena kita waktu meujunub, nyoe meudawa meusaho dua droe ureuëng pih meujunub. Ka meujunub, ié dan nyang na nyang tanoh. Ya, peue teknik manoe junub lagée contoh buet manoe junub ngon ié ka. Kali geupeurunoe lam agama, cok tanoh, plé ateueh teumpat boh ateueh keureutah, boh ateueh lam kaputi, nyan, teupuk ngon peurtama, teupuk. Saja lôn rafa hadah rayeuk dan untuk lôn membolehkan sembahyang karena Allah Taala. Ka, saboh. Nyoe bék geutok keunoe. Nyoe lôn nyoe bit geusakeue laju. Pinah laén. Ka. Nyang keudua, buet sigoe teuk. Bék nyoe. Keunoe, balek jaroe nyoe. Keunoe, keunoe. Ka lheueh. Lam agama nyan geukira meusuci daripada hadah rayeuk. Ka saboh. Ka suci daripada hadah rayeuk. Teupuk sigoe teuk. Saja lôn wudhu untuk membolehkan, saja lôn tayamum untuk membolehkan sembahyang karena Allah Taala. Kali. Ka, teupuk lam keunoe apa? Teupuk sigoe teuk. Siap, siap, siap. Silahkan sembahyang wajib. Apa yang tidak boleh dalam agama? Putra nyang jeuet keu seubab han jeuet taseumbahyang suboh. Putra nyang jeuet keu seubab sehingga ipeugah lé ureuëng han jeuet tamat sesuatu geutanyoe karena meujunub. Meujén hai jeuet mat tanyoe nyang mantong suci tu. Tajak labu hai jeuet mat lé jén, pakon mantong suci. Putra. Kana ié dudoe na payah manoe lé. Seandai kata ka abéh watée suboh, hana payah manoe lé. Karena apa? Kan lagée meutuléh lam kitab. Leuhô, leuhô, leuhô. Watée leuhô baru wajéb. Nyan ka wajéb manoe. Oh, meunan. Nyan baru manoe wajéb, di watée leuhô. Kan wajéb untuk teungku nyoe lagée. Oh, watée tu. Oh, ka. Manoe watée leuhô. Berarti kalau ulah. Kalau ulah. Kana bolehkan seumayang bak watée suboh. Seumayang suboh bunoe na payah qada lagi. Hana payah. Hana. Karena hana ié bunoe. Wah, kadang lagée kamoe, abang nyoe, apa, 6.30, apa 6? Kali seumayang. Hana ié, hana udép ié tinoe. Nah, nyoe berarti payah seudia. Oh, ya. Payah seudia tanoh suci, nyang bèk akot sembarangan, anjing. Tanoh harus tanoh nyang suci. Saya lah cuma kalau dia. Tacok nyang pertama ilèe, lapéh silapéh di ateueh, bina lapéh di ateueh. Nyan bèk tacakoi boh ék, tacakoi itam-itam hana suci. Nyang kocakoi suci lé. Oh, ya, khusus. Syarat sesuatu nyang suci, barang nyang suci lé. Kiban hana suci laén droe hana suci. Ngalai teh hana suci. Hana wajib. Hanjeuet. Hana, hana. Ha, hanjeuet ngon anoe, karena anoe dapat melukai kulit dan dapat berbahaya bagi pori-pori. Nyan lam ileumèe kesehatan geubahas. Pakon penelitian Rasulullah leubeh halôh daripada penelitian nyang jinoe. Abée tanoh mantong nyang berdebu geupeugah. Hana geupeugah tanoh nyang berpasir. Kok ka jeuet tu seunang that ureueng Arab, ha? Itu ureueng dalam lubang buyah nyan. Lanoe nyan. Teutap nyang berdebu. Pakon berdebu? Supaya jih hana meuri bak badan tu. Meunan tapéh-péh warga tahu ka gadôh. Jadi pui kok dia macam ni apa ya, Bu? Hana. Karena nyan syarat. Hana kuto badan. Ya, hana kuto. Ma meunyoe ngon anoe lengket bak tuboh, anoe. Dan berbahaya bagi tuboh. Lam kitab, hana geupeugah lam kitab. Meunyoe tanyoe ikut Islam, meunyoe bak tanyoe, hana nyang geupeugah jeuet pakai tanoh. Karena lam kitab geupeugah, geuyue jak mita atra nyan, 'et batas umpeu pusu, pusur panah, 'et na jeuet. Eupat peunjuru jaraknya. Itu keudeh 50 meter, keudeh 50 meter, keudeh 50 meter, keudeh 50 meter. Nyan wajéb. Wajéb jak mita. Oh, lheueh jak mita hana ié cit man 40 boh, peuet boh peunjuru nyan. Baru jeuet pakai dah tanoh. Ma meunyoe maté ié pèt bak tanyoe, mantong na mon bak lingka-lingka tanyoe. Jadi meunyoe bak tanyoe, tapeugah kesimpulan alasan maté pèt hanjeuet tayamum karena cara. Misalnya meusawa, meusawa teh sembahyang kan. Hana ié, ié lam sawa kan, mungkin dah, ya, ya. Jadi kan, tayamum nyang jeuet. Lam mazhab Syafi'i, hana taba abée hanjeuet tayamum bak bintéh peusawat. Meunyoe mazhab laén, meunyoe hana malém. Ureueng laén ka keu tayamum. Sabab ilôn lé ka tabeuet lam mazhab Syafi'i, syarat abée butuh suci. Sedangkan abée bak bintéh peusawat nyang na dalam peusawat, meuabée ka. Mungken lam peusawat na abée. Meukeue tapeungeut Tuhan. Meulam moto tatapéh meunoe hana bak busa nyan. Sama dengan tanyoe kiban tapeungeut Tuhan. Secara logika tanyoe peungeut Allah. Maka ulok-ulok tanyoe. Nyan lagèe tapeugah meunoe. Peubuet ibadat hana ileumèe, lé ureueng hana ileumèe vonis sesuatu kepada ureueng laén, tanggong jaweueb ngon Allah di uroe kiamat. Ilôn hana bah tanggong gob. Sabab uroe kiamat teungoh ada ibadat gob tanyoe nyang hantak tanyoe, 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 bak tanyoe, tanyoe. Pakon nikah meunan ka ibadat? Sipulan jih ilmu ya Allah nikah meunan. Oke, nyoe gaji. Beuhôi tanyoe keunoe lé kah? Pakon beuhôi ka keubah lagèe nyoe kah? Pat ka rumpok dali. Sedangkan syarat tayamum beutanoh suci, pat ka rumpok kah? Oh, ka lam peusawat, karena nyan mudarat han mungken jeuet ka seumayang lam angén keumah tu. Seumayang hormat watèe walau deungon hana ié seumayang. Atau jeuet ka seumayang keudeh ka jamak takhir, na keupunoe cara lam syariat meunan geuyue. Atau bunoe mantong watèe leuhô, nyoe kira-kira keudeh meugreb beutrok, ka tarek asa-asa di bunoe bak leuhô. Dumpeue ka lheueh geupeugah lam agama, pakon tanyoe ulok-ulok. Di kamoe lam, ya, lam penjara, ngai luwa putôh. Meuhana sapeue na di luwa. Ngai luwa putôh. Ureueng ilhat ulèe u yup lam darurat, kan geubaca dalam seumayang. Ngon Allah seulama na jaweueb, bagaimana bentuk, dalam keadaan apa pun, ibadat nyan barô pré, hana lé jaweueb. Hana cerita. Tiba jak peugah vonis-vonis tanyoe, nyoe meunoe-meunoe ilôn han peutuju. Yo, ku sabab meuikot daca droe, dan saja meunan. Sangkot ngon tanggob lom hase droe. Bah peugah lé gob nyang beuh-beuh tanggung jaweueb ngon uroe kiamat. Karena leubeh brat idéh ngon nyoe donya. Teuhôi tanggung jaweueb lé Allah ngon atra daca ibu-ibu nyang peuki. Hana teupeue. Kamé that nyang ka paki-paki nyang janggot panyang-panyang ka peugah, "Tayamum di bintéh peusawat, umpul ju ilôn." Nanti, apa buet ka? Ilôn kutem pupuk je meunyoe ka jamak takhir, tapi jamak takadum. Nyan nyang ka jeulaih-jeulaih meurumpok lé, nan na tanggung jaweueb. Ataupun ka takui seumayang kita di pesawat ni. Leupah lam ureueng laén, lagèe contoh lam tawaf. Sabab na lam peundapat Muqabil Azhar meutuléh lam kitab Mahli, si malmus dan si lamis runtoh wuduek si lamis, bukan runtoh wuduek si malmus. Si malmus ureueng nyang keunong teupèh, nyoe contoh gobnyan, lôn mat, maka nyang runtoh wuduek lôn. Contoh nyoe bak tanyoe tawaf, karena nyang biasa teupèh-teupèh ngon ureueng, bukan hinan laén hana. Bak meusak-sak nyan. Nyang hinan kheueh tanyoe jeuet tabeuramal bak peundapat Muqabil Azhar. Dalam peundapat Muqabil Azhar, runtoh wuduek si lamis, hana runtoh wuduek si malmus. Ureueng si malmus, ureueng theun mat. Si lamis, ureueng mat. Nyang keuh nyang runtoh, tanyoe tamat gob. Mam nyoe tanyoe mat lé gob. Hana runtoh tanyoe tamat ju. Lôn ya Allah, lôn berpendapat bak Muqabil Azhar. Nah, tanggung jaweueb ureueng tamat ngon. Nyan nyang peugah. Ya, nyang kira-kira nampak tamat keudeh mat ju angkong-angkong. Bèk jak meugadoh nampak pan. Meunyoe tadi meunoe, tadi anak tu tadi kan tiga dah kata. Hanjeuet. Ha. Hana yakin trok keudeh. Hana yakin, hana yakin trok keudeh. Kadang beutôi pesawat itu. Mana kadang trok keudeh. Soe yakin Teungku udép that teuk, soe yakin. Lam ileumèe geutanyoe, mazhab geutanyoe hana yakin, karena akidah geutanyoe Ahli Sunnah wal Jamaah, hana sesuatu manusia yang dapat diyakini ia akan hidup pada saat yang lainnya. Hana. Nyang keujeuet taudép tanyoe, taibadah geutanyoe jinoe seakan-akan di depan kita tidak akan yakin kita hidup. Pakon geusegera seumayang? Hana mungken gata tayakin udép ukeue. Ureueng nyang geupeulalée droe bak seumayang, sehingga alah jak teuk seumayang pam maté, geuingkah dan tanggong jaweueb seumayang tanyoe hana seumayang bak awai maté. Karena tapeulalée droe. Kadang-kadang ka mudah, bak tapike, bak tapike mudah. Tapi meurusan ngon Allah lhèe thon-thon lam neuraka. Nyan peuteulat di ôk. Tapi lhèe thon-thon lam neuraka. Peue thon donya lhèe thon-thon? Oh, guna kira. Siuroe 1000 thon, kali 300. Itu biasa kalkulator tu. Jadi, tiga bayar, tiga ditulak, tiga bayar. Itu biasa kalkulator lam neuraka tadi. Ya. Karena kan paling bui meunan neuraka, tu silap kan? Paling bui. Kadang dia usut bajèe. Wallahu a'lam, alhamdulillah. Aduh. Doa bèk rhung na. Ya. Teukeudi ka tapeubuet. Taubat lé bak Allah. Karena nyang ka barang sangkot ngon Allah. Oh, ka deuh meudeh beureukat hana ileumèe. Taubat bak Allah. Allah mantong tueng taubat. Karena nyang paling mudah taubat barang nyang beusangkut paut ngon droe bak Allah. Tapi nyang paling payah taubat, taubat nyang beusangkut paut ngon manusia. Contoh, utang, zalim, ilanya, nyan meurusan ngon manusia. Meunyoe meurusan ngon Allah, ibadah, nyan mudah urusan. Fa yasya yarhamkum wa yasya yu'adzibkum. Ada ureueng kemudian, ilanya gob bah nyang jera, ya, ya, bah nyang rasa droe. Droe deungon droe kiamat, bukan begitu. Ya. Dan demikian lagi haram sujud bagi ulama atau nyan guru atau raja atau lainnya, maka setengah daripada segala perkara itu nyan menjadikan kafir. Tetapi jika sujud ia pada hadapan mereka itu dengan kasad yang menghampirikan dia kepada Allah Ta'ala, maka yaitu tiada menjadikan kafir, hanya haram sujud, haram jua. Nyan tanyoe tameu'ah desya, nyoe hati-hati tanyoe. Meu'ah desya ngon ureueng hanjeuet sujud. Beuntuk sujud kan, ureueng duek. Kana nyoe tameu'ah desya? Nyoe hanjeuet. Hareuem. Walau boleh takzim. Kiban cit peutrön lagi bèk sujud. Ya, tahan ahi kan? Nyang keujeuet, bak mumat jaroe, taneuk mita rida Tuhan. Nyan boleh, nyan laén. Nyan mata nyan boleh. Hareuem sujud bagi ulama. Gurèe keu nyan, ulama rayeuk, ureueng sufi that, hanjeuet sujud. Lheueh nyan guru jih, tameu'ah desya ngon gurèe. Lheueh nyan raja jih, presiden jih, gubernur jih, hanjeuet. Kalau mata nyan. Atau lainnya, dan lainnya, termasuk ma, termasuk yah, termasuk pembesar, bos tu, hanjeuet. Ya, yang lainnya. Ya. Maka setengah daripada segala pekerjaan itu menjadikan kafir. Ya, ini bahaya. Saban sama dengan tajak peusama ureueng nyan ngon Tuhan. Nyang jeuet sujud keu soe? Keu Allah. Atau keu sujud adalah merendahkan yang tinggi, meninggikan yang rendah. Nyan keunan sujud. Itanyoe oh tameu'ah desya ngon gob, meunyoe meunoe tapeugah, na hi sujud? Hi. Pakon? Tapeumanyang bumoe, peumiyueb ulèe, itulah sujud. Ya. Iblih han tem keu nyan. Iblih han tem sujud keu Adam keu nyan. Sedangkan geujak sujud bak kubu Adam, han tem Iblih. Tetapi jika sujud ia di hadapan mereka itu, nyan taduek tanyoe karena takzim. Nyan dengan kasad menghampirkan dia karena untuk mengatau. Ya. Ya, maka yaitu tiada menjadikan kafir, hanjeuet kafir, tapi hareuem jua saban. Cuma hanjeuet kafir kan. Tapi ha, hareuem. Padahai tamita rida je, göt meunan ngon gurèe, teukarat-karat kan. Meunan di punggong-punggong manyang nyang ulèe miyueb. Hareuem. Maka Maka harus berhati-hati dalam geutanyoe tamumat jaroe ngon manusia. Tacôm teuôt ureueng malém. Kan biasa nyoe, côm-côm teuôt ureueng malém, tak salah ureueng sujud. Ka teumah manusia. Jadi, hati-hati, nyang tapeubuet-buet ibadat nyan, nyang dek deungon huköm lom. Jadi, beuna beuet, peureulèe that. Tapeubuet-buet, buet sunat, tapi hareuem. Meuka hana muphom meucak, kon peureulèe ka hana meurumpok rida Tuhan lé. Meurumpok murka Tuhan karena nyan buet hareuem. Seukira tapeubuet-buet nyang sesuai deungon ileumèe, buet nyan geubri pahala, rida Tuhan bak buet nyan na. Tapeubuet ngon barang hana ileumèe, atra nyan hana neuboh yum, buet geutanyoe nyan juga murka Tuhan. Na bahaya? Bahaya, hana ileumèe. Cit brat bahaya. Jadi, payah tagaréh nyang tanda lagèe nyoe, ingat nyoe. Jadi, tapeugah bak gob nyan, kalau mata kitab. Lanjut. Ladôm meunoe keunan tanyoe, lakèe meu'ah, hanjeuet, hareuem. Hana peumeu'ah ka teuka nibak. Karena nyoe buet geularang lam agama. Takzim, hanjeuet peumanyang punggong pih. Ha. Apa nama macam? Kita hantu. Punya tante nak kira tujuh lah. Tembak tayang mana tadi? Kena walaupun mak mesti mak ada kadang ada yang rumah lagi dah dicium. Hanjeuet, karena nyang na tugas penghormatan lah. Oh. Hana geusujud bak. Sedangkan Nabi yang Yusuf mantong watèe geujak yah keu Nabi Yakub, hana geusujud cit, cuma mengisyaratkan peugah tafsir. Ya, rasa takzim, karena nyan gobnyan sidroe ayah dan gobnyan sidroe rasul. Dua boh pangkat nyang geupeugah bak gobnyan lé Allah. Nyang dalam satu sisi gobnyan ayah, dalam satu sisi nyang laén gobnyan adalah rasul nyang takwa. Karena droe gobnyan Nabi Yusuf juga rasul dan nabi, nyan geutakzimlah kepada ayah nyang leubeh martabat. Artinya nyan ayah geuh, bak gobnyan lhèe boh tingkat geupeugah lé Allah. Di ayah gobnyan, nyan nabi dan rasul. Sehingga ditakzim. Nyan sujud sebagai takzim, bukan sujud seperti